Good afternoon, brothers and sisters. Please all stand as we begin the novena to Saint Padre Pio. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sixth-day prayer. Obedient Saint Pio of Pietrelcina, you love the sick more than yourself, because you were able to see Jesus in them. You performed many miracles by healing patients in the name of Jesus, and thereby giving them peace of mind. We beg you to pray for us, so that the sick patients, through the intercession of Mary, can be healed and their bodies restored, so that they may benefit from the Holy Spirit, and therefore thank and praise God forever. Please kneel. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you, seek and you will find, knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek and ask for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, he will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother, and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy. Hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this, our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Saint Joseph, foster father of Jesus, Pray for us. prayer through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina. Dear God, you generously blessed your servant Saint Pio of Pietrelcina with the gifts of the Spirit. You mark his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of. Amen. Please rise. Let us pray. O God, you gave Saint Pio Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me, through which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus, to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please kneel. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present, so that I do not forget you. You know how easily I abandoned you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you, I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you, I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close. A life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so that I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late, and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread.
so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolations because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity. Dear Jesus, Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kapasalamat, huli ka mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibotan, day kami naging marhay na parataman kan sa imong linalang, day mi nasabotan asin otob an sa imong kabutan at tamanon ang kinaban. An kapalibotan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatean mina ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumoto na Ama. Sa imo kami minahaganing kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabag na parasorog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Danay na ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan Martes, sa ika-24 simana sa ordinaryong panahon. At sa tuyang mas intention, Thanksgiving in honor of Saint Joseph, offered by Rosie Azobardo Cantara and family. Thanksgiving offered by Gadin family, Mila Rodriguez. For wedding anniversary by Gumba family. For birthday blessing for Catherine and Joey Hamor. Birthday blessing for Mary Ann Orticio. All birthday celebrants of Latuga clan, offered by Orticia family. Birthday blessings for Baibi Mamuyak, offered by Jean Rodriguez. Special intention to pass the physician licensure exam, offered by Leonard Pericles Festin. To pass the bar exam by Armando Hermojeno. For continuous healing of Savi Marie Magdaraog by Madonna Magdaraog. For PTE exam, good result by Nikki Brasha. For the eternal repose of the following souls. For Jose by Esther Barateta. For Pablito by Morales family. For Sozimo by Mendina family. For All Souls and Romel by Gumba family. For Lisandro and Trinidad by Len Parcia and family. For Nelly, Delia, Alejandro Sr. by Velasco family. For the soul of Salvacion Lutino by Chista May Obeledor. And for all the souls in purgatory.
Banwaan nin Diyos, tindog po ang gabos, asin awito niya to, an awit sa pagpuon. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo, akoon asin pagsulsulan niya to ang sa tumakasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa itong mga kasalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, Maherak ka, Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Mamibi kita, kay bahan kan sa itong mga personal na kahagadan. Hilinga kami, O Diyos, kaglalang asing kagsakop kan gabos na bagay, asin tanganing mamatean mi an bunga kan sa imong pagkaherak. Itugot mo kaming maglingkod sa imo sa bilog na puso. Huli kay Jesucristong kaguranan niyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hemateo niya to, an enot na babasahon. Ginuno sa enot na surat ni San Pablo kay Timoteo. Uya ang tataramon na sa imong masasarigan, kun igwanin magmaot na maging lider sa simbahan, marhay na katungdan ang sa iyang minamaot. Kaya ang lider sa simbahan dapat na magkaigwanin ugali na daing kakundian, nag-agom saro sa ng beses, tataong magpugol sa sadiri, mahuyo, marhay an ugali. Ang nakikihimanwa pinapasakat sa iyang harong, marahay na paraktukdo bakong parainom, bakong mainiton an payo, kundi mabuot asin matuninong, bakong makikwarta, dapat man na siya tataong mag-ataman kan sa diring pamilya, ang mga aki pinapatuod sa marhay na pasunod asin sa marhay na pag-uugali. Kung ang sarong lalaki dai tataong magpakarahay kan sa diri niyang pamilya, paano siyang makapangataman kan simbahan ng Diyos? Dapat na bakong bagong kaayon sa pagtubod, tibaad kung ang kapaabaw-abawan sumakat sa iyang payo, dangan makondenar siya arog kan demonyo. Kaipuhan man na ang mga tao sa luwas kan simbahan, igwanin paggalang sa iya, tanganing dai siya magkaigwanin maraot na dangog asin dai mahulog sa litag kan demonyo. Siring man, ang mga diakono dapat na mga lalaking iginagalang, bakong makikwarta. Dapat na malinig ang sa indang konsensya,
sa kamasarig an sa indang paniwala sa pagtubod na ipinahayag. Dapat na baloon ngo na bago ako o na maglingkod bilang diakono. Siring man, ang mga babae dapat na mga iginagalang, bakong mga paralibak, kundi nagpupugol sa sadiri, mga babaeng mapapaniwalaan. Ang mga diakono dapat na mga lalaki na saro sanaan agom, tataong mag-ataman kan sa indang mga aki asin pamilya. Ang mga marahay mag-otob kan sa indang katungdan bilang mga diakono, magkakamit nin halangkaw na kaumawan para sa indaman sana asin kasarigan sa indang pagtubod kay Kristo Jesus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Maglalakaw ako sa kalinigan nin puso. Maglalakaw ako sa kalinigan nin puso. Dapit sa pagkaherak asin katanosan mag-aawit ako. Aawiton ko sa imo kagurangnan. Maglalakaw ako sa dalanin kabanalan. Nuaring ka madalaw sako. Maglalakaw ako sa kalinigan nin puso. Mamumuhay ako sa kalinigan nin puso, sa laog nin sakuyang harong, asin dai ko iaatubang sa sakong mga mata, an anuman na karumputan. Maglalakaw ako sa kalinigan nin puso. Namumuutan ko ang mga maimbod sa kinaaban, asin nag-eerok sinda sa kaibahan ko, ibtong naglalakaw sa dalaning kabanalan, siya ang maglilingkod sako. Maglalakaw ako sa kalinigan nin puso. Ang pagrokyaw kang banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagduman sa sarong banwa na ang ngaran Naim. Kaiba ang mga disipulos asin dakol na mga tawo. Kan siya nagdadangadang sa pintuan kan banwa, nahiling na iliniluwas na ilubong ang sarong gadan. Iyo-iyong aking lalaki kan sa iyang ina na balo. Dakol na tawo hali sa banwa nakipaglubong. Pakahiling sa ina, si Jesus naherak at sinagsabi, "Dai ka magtangis." Dangan rinanihan ang kabaong dinutan, naguntok ang mga nagbubulig at sinagsabi, "Danguga ako, aki, bumangon ka." Ang gadan buminangon at sinagtaram, dangan itinaon ni Jesus sa iyang ina. Gabos inabtanin pagkatakot, nag-omaw sa Diyos at sinagsabi, "Dakulang propeta an uya sa taaw niyato, sinungko nin Diyos ang sa iyang banwaan." Ang bareta kaining nangyari nakabalanghibog sa bilog na Judea asin sa palibot na runa. Ang marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Mga tugang, ano daw kung igwa nga yadigdiki lubong, tapos tuminaram ako sa gadan, bumangon ka. Ano daw kung magluwas ng Yesu gadan? Sa ko gayod ka ma, durulag po gayod ka mo. Inda sa na kung sa pamilya, maugma. O sa pamilya nagsabi, nabuhay siya liwat. Makikig gayod sa pamilya. Pero pero sa istoryang nadangog ta sa Ebanghelyong unyan, solong aki kan sarong babaying balo. Kaya kung nabuhay liwat so sa iyang aki, magiging maugmaso balo. Ninhulita dai siya magiging solo. Dai siya magsolo-solo, kundi may kaibahan siya so sa iyang aki. Mga tugang, natapos pa sa na po so Peña, Francia. Sisay po sa indo nagpanaga, igwa po kinagpanaga, magkapira. Sisay po naghiling kan Peña, Francia sa TV o nahiling sa Facebook, may nagpost, igwa po. Kadakol man po. Ang nagduduman kiina, kadakol nin pamibion, kadakol nin tigahagad. Maski nagdidigdi, ki Padre Pio, asin ki San Antonio de Padua, asin ki St. Jude,
dakulonin hinahagad, igwanin pamibion para sa mahal na Dios. Parti iyan kan sa tuyang pagtubod, parti iyan kan pagsarig nyato sa satuyang kagurangnan. Alagad, bako sa naiyan an sa tuyang pagtubod. Dahil kita nagtutubod, tanganing lugod, matao sa kuya ang sakong hinahagad. Nagtutubod kita kay Jesus, ninhulita, tinutukdoan kita, nintamang pamuhay. Si Jesus, iyuan sa tuyang modelo. Si Jesus, iyuan sa tuyang pangarugan. Si Jesus, iyuan tataramunin mahal na Diyos, tanganing makaukod kita kung paano maging Kristiyano. Asin pang tulo, nagkakaigwa kita nin pagtubod, bako sa nataning maghagad, makapasar sa exam, magkaigwanin boyfriend o girlfriend, bako sa natanganing igwanin way of life, humility, love, patience, forgiving, and thirdly, tanganing igwa kita ning salvation, tanganing magkaigwa kita ning kaligtasan, tanganing gabus kita, maidaranin sa tong kagurangnan, sa buhay na dahing kasagkoran, susog sa tinataram sa to din sa tong kagurangnan. Pero sa gabos na ini, so duman sa nagahagad, duwang bagay. Lugod, ang iba, very much dependent to God. Bahala ka na ngayon. Nadawag ko sa expression na, bahala na si Batman. Nadawag po nindo iyan. Binahala na, ki Batman na sa nangaya gabos. Bahala na ngaya ang Diyos. Dahil na ngaya ako, bahala na ngaya ang Diyos. Ang arog kayan, lugod, the first is, isinasa Diyos mo sa nagabos and then you are not doing anything. The second is, you cooperate. Dapat mag-cooperate ka man. Halimbawa, nagtaram ka sa mahal na Diyos, gusto mong mabulong. Lugod, mag-inom kanin, prescription kan, doktor, dahil magmatagasaan payo. Gusto mo makapasar sa board exam. Lugod, mag-adal ka. Paano ka man makapasar kung dahil ka nag-adal? Gusto mo makagraduate. Lugod, mag-enroll ka. Makagraduate ka daw dahil ka man nag-enroll. Gusto mo magka-girlfriend o magka-boyfriend. Lugod, daily ka magkarigos. Tanganing magka-boyfriend ka o girlfriend ka. Or, you go to St. Jude Chapel. O you go to Padre Pio. O dahil ka magduman sa puro, maghahanap ka ng boyfriend. Makuha mo duman sa puro, boyfriend na, yaon sa puro, Shokoy, yun makuha mo duman. Maghanap ka sa simbahan. Maghanap ka sa youth group. So, oo, we give everything to God. Bahala ka na kagurangnan. Ang kagustuhan mo, itao mo sa kuya. But we have to cooperate. We have to listen to Him. We have to follow His instructions. If we want to be saved, lugod magibo man kita nin paagi. Bako na, oo, maliligtas ako nin mala Diyos, pero pag uli mo sa harong mo, di ka man lamang nagtatabang sa magurang mo. Di ka man lamang naglilimpya sa harong. Di ka man lamang nangangadji. So you have to cooperate. Tanganing lugod, marealisar ang satuyang kaligtasan. We have this faith. Asin magayunon sa pagtubod na ini, nangangadji kita, asin sinisimbag kita nin mahal na Diyos. Tinutukdoan kita kung paano mamuhay. Asin pinapaisi sa tuya na igwa kita nin kaligtasan. Alagad sa kabila kay ni Gabos, we have to cooperate. We have to listen. We have to follow. We have to do the will of God. Kaya lugod, bako sana kita sa taram na nagsasa Diyos, kundi pati sa gibo, isinasabuhay ta ang mga pagirumdom nin sa tong kagurangnan. Diyos ning gabos na
Magpamibi kamo mga tugan tanganian sako sa indong mga atang maako malugod kan Dios samang makakamhan. Ako on manlugod kang kagurangnan an atang sa imong makamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran para man sa pakinabang yato asin kang bilog yang banal na simbahan. Kagurangnan kaugayi an sa mo mga pag-arang asin makairaking akoa ining mga pagdulot kan sa imong nasasangkuban. Tanganing ang dinulot nin lambang saro sa kaumawan kan sa imong ngaran. Magdara sa gabos sa kaligtasan. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan sumaindo, ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matalo sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo banal na Ama. Huli kan mamumutan mong aking si Yesu Kristo. Ang sa imong tataramo na ginibo mo kan gabos, sinugo mong para ligtas asin para tubos para sa mo, na nilaman sa bagsikan Espiritu Santo asin namundag sa Birhen. Sa pagutob kan sa imong kabutan asin sa pagtipon para sa imong banal na banwaan. Nagdupas siya kan pinasakitan, tanganing daugon ang kagadanan, asin ipahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya kay bakan mga angheles sa singkang kabos na santos, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, sarong tingog na nagsasabi. Ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin dagat, panokan sa imong kamurawayan. Osana, Osana sa kaitasan. Osana, Osana sa kaitasan. Paladanhan minadigdig sa ngaran kan kagurangnan. Osana, Osana sa kaitasan. Osana, Osana sa kaitasan. Osana, Osana. Kagurangnan, ikanagad banal, burabo, dinggabos na kabanalan. Kaining mga atang namimibig kami, pakabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Kan siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay. Asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iya mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhan niya maning kalis, asing kiraray pagpasalamat sa imo, itinao so sa iya mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan makasalan, inipagibo nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapahaya, sagod na ikahamahal na to.
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadaan asin pagkabuhay liwat, nagdudulod sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Irumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom nin pagkabuhay liwat. Girumdumon niya to ang mga namumutan niya tong gadana. Asin ang gabos na mga gadahan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay rahi kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose, kan mga banal na apostoles, ni San Antonio, San Padre Pio, San Judas Tadeo. Asin ang gabos na santos na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanig umaging kahiras, kan buhay na daing kasagoran, mag-omo si mapamraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, sin kay banya, sin sa iya, sa imo Diyos sa mang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon at simpinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Amanya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatongan kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakanon sa oro aldaw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kang sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, manda kami nagahalat ka maugmang paglaom, asin pagdatong, kang sa mong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinataw ko sa indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susod sa imong kabutan, ika nabubuhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kita nin katuninongan. Peace be with you.
Mga tugang uyaan kordero kan Dios, uya nagpapara kan makasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako kong maninigo anay ka magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, sinan sa kong kalag maumay. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami. Sa dirihon lugod ang samoy mga isip asinhawa kan gawi ni langit no na balaog. Takaning bako ang samoy ang buot, kundi ang bunga kaini, iyo ang mag-urog sa mo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Si San Antonio, naka-brown.
Si San Padre Pio, naka-brown din. Si St. Jude, naka-green, naka-black. But si San Antonio and Padre Pio are both Franciscan order. Capuchin priest, Franciscan Capuchin, and Order of the Franciscan. So, St. Francis ang saindang founder. St. Francis is the patron for the environment. September is the season of creation. We care for the environment. Avoid single-use plastics like sachet, toothpaste, bottled water, plastic cups, styrofoam, even the wipes of diaper, and masingani iyan ang mga mask. Garo grabe iyan na plastic man iyan. So, and we start planting trees. Sa seminaryo, bago ako nagdigdi, medyo na late, nagtanom kami nin kahoy with Father Ichalas. And then after that, we conserve energy, tubig, kuryente, and then gas. Care for environment. San Francisco de Assisi is the patron for the environment. And we have 2 saints who are Franciscans. San Antonio, patron for the lost things. Kung may nawawara ka mo, ihagad nindo kay San Antonio. An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan ka mo, kan Diyos na makakamhan, an Ama, anaki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, magdanay sa pagkamuot asin pagkaherak nin sa tong kagurangnan. Salamat sa Diyos.